à Juvénal. Retournons à l'école, ô mon vieux Juvénal. Homme d'ivoire et d'or, descend du tribunal, où depuis 2000 ans tes vers superbes tonnent. Il paraît, vois-tu bien, ces choses nous étonnent, mais c'est la vérité selon Monsieur Riancé, que lorsqu'un peu de temps sur le sang passé, après un an ou deux, c'est une découverte. Quoi qu'en disent les morts avec leur bouche verte, le meurtre n'est plus meurtre et le vol n'est plus vol. Monsieur Veuillot, qui tient d'Ignace et d'Oriol, nous l'affirme. Quand l'heure a tourné sur l'horloge, de notre entendement, ceci fait peu l'éloge. Pourvu qu'à Notre-Dame on brûle de l'encens, et que le bonnet vienne aux journaux bien pensants, il paraît que, sortant de son nid de suaire, joyeux, en Panthéon changeant son ossuaire, dans l'opération par Monsieur Foule d'L.D., par les juges lavés, par les filles fardées, au miracle, entouré de croyants et d'apôtres, en dépit des rêveurs, en dépit de nous autres, noirs poètes bourrus qui n'y comprenons rien, le mal prend tout à coup la figure du bien. Il est à l'appui de l'ordre. Il est bon catholique. Il signe hardiment. Prospérité publique. La trahison s'habille en général français. L'archevêque Louis bénit le Dieu succès. C'était crime jeudi, mais c'est au fait dimanche. Du pourpoint pour habiter, l'on retourne à la Manche. Tout est dit. La vertu tombe dans l'arriéré. L'honneur est un vieux fou dans sa cave murée. Oh, grand penseur de bronze, en nos dures cervelles, faisons entrer un peu ces morales nouvelles, lorsque sur le grand combe ou sur le blanc de zinc, on a revendu 20, c'est qu'on a payé 5. Sache qu'un guet-apens par où nous triomphâmes est juste, honnête et bon. Tout au rebours des femmes, sache qu'en vieillissant le crime devient beau. Il plane signe après s'être envolé corbeau. Ouais, tout cadavre utile exhale une odeur d'ambre. Que vient-on nous parler d'un crime de décembre, quand nous sommes en juin? L'herbe a poussé dessus. Toute la question, la voici. Fil, tissu, coton et sucre brut prospèrent. Le temps passe. Le parjure difforme et la trahison basse, en avançant en âge, ont la propriété de perdre leur bassesse et leur difformité. Et l'assassinat louche et toussué de l'ange change son front de spectre en un visage d'ange. Et comme en même temps, en ce travail normal, la vertu devient faute et le bien devient mal, apprends que, quand Saturne a soufflé sur leur rôle, Néron est un sauveur et Spartacus un drôle. La raison obstinée a beau faire du bruit, la justice, ombre pâle, a beau, dans notre nuit, murmurer comme un souffle à toutes les oreilles, on laisse dans leur coin bourgonner ces deux vieilles. Narcisse gazetier lapide, c'est voilà. Accoutumons nos yeux à ces lumières-là, qui font qu'on aperçoit tout sous un nouvel angle, et qu'on voit Malherbe en regardant de l'angle.
Sachons dire, le bœuf est grand, Percy est beau, et laissons la pudeur au fond du lavabo. Le bon, le sûr, le vrai, c'est l'or dans notre caisse. L'homme est extravagant qui, lorsque tout s'affaisse, proteste seul debout dans une nation et porte à bras tendus son indignation. Que diable! Il faut pourtant vivre de l'air des rues et ne pas s'entêter aux choses disparues. Quoi? Tout meurt ici-bas? L'aigle comme le ver? Le charançon périt sous la neige l'hiver? Quoi? Le pont neuf fléchit lorsque les eaux sont grosses? Quoi? Mon coude est troué? Quoi? Je perce mes chausses? Quoi? Mon feutre était neuf et s'est usé depuis? Et la vérité, maître, aurait, dans son vieux puits, cette prétention rare d'être éternelle? De ne pas se mouiller quand il pleut? D'être belle? À jamais, d'être reine en n'ayant pas le sou, et de ne pas mourir quand on lui tord le cou. Allons donc. Citoyens, c'est au fait qu'il faut croire. Sur ce, les charlatans prêchent leur auditoire d'idiots, de mouchards, de grecs, de philistins et de gens pleins d'esprit détroussant les crétins. La bourserie, la hausse offre au badaud ses prismes, la douce hypocrisie éclate en aphorismes. C'est bien, nous gagnons gros et nous sommes contents. Et ce sont, Juvénal, des maximes du temps. Quelques sous-diacres, éclos dans je ne sais quelle bouge, trouva ces vérités en balayant Montrouge. Si bien qu'aujourd'hui, fiers et rois des temps nouveaux, messieurs les aigrefins et messieurs les dévots, déclarent, s'éclairant aux lueurs de leur cierge, Jeanne d'Arc courtisane et Messeline vierge. Voilà ce qu'est curé, évêque, Talapon, au nom du Dieu vivant, démontre en 3 points. Et ce que le filou qui fouille dans ma poche prouve par A plus B, par argot plus baroche. Maître, voilà-t-il pas de quoi nous indigner? À quoi bon s'exclamer? À quoi bon trépigner? Nous avons l'habitude, en songeurs que nous sommes, de contempler les nains bien moins que les grands hommes, même toi satirique, et moi tribun amer, nous regardons en haut. Le bourgeois dit en l'air. C'est notre infirmité. Nous fuyons la rencontre des sots et des méchants. Quand le don Bidault montre son crâne et que le foule d'avance son menton, j'aime mieux Jacques que tu préfères Caton. La gloire des héros, des sages que Dieu crée, est notre vision éternelle et sacrée. Ébloui, l'œil noyé des clartés de l'azur, nous passons notre vie à voir dans les terres pures resplendir les géants, penser aux capitaines,
nous regardons, au bruit des fanfares lointaines, au-dessus de ce monde où l'ombre règne encore, mêlant dans les rayons leurs vagues poitrails d'or, une foule de chars volés dans les nuées. Aussi le sein dégueu des prostituées, quand ils se heurtent à nous, blesse nos yeux pensifs. Soit, mais réfléchissons. Soyons moins exclusifs. J'ai les cœurs abjects. Et toi, tu t'en défies. Mais laissons-les en paix dans leur philosophie. Et puis, même en dehors de tout ceci, vraiment, peut-on blâmer l'instinct et le tempérament? Ne doit-on pas se faire aux natures des êtres? La fange à ses amants et l'ordure à ses prêtres. De la cité bourbier, le vice est citoyen. Où l'un se trouve mal, l'autre se trouve bien. J'en atteste Minos et j'en fais juge et hac. Le paradis du porc, n'est-ce pas le cloaque? Voyons, en quoi? Réponds, géniâtre et subtil. Cela nous touche-t-il et nous regarde-t-il? Quand l'homme du serment dans le meurtre patauge, quand monsieur Beauharnais fait du pouvoir une auge, si quelque évêque arrive et chante Alléluia, si saint Arnaud bénit la main qui le paya, si tel ou tel bourgeois le célèbre le loue, s'il a des estomacs qui digèrent la boue. Quoi? Quand la France tremble au vent des trahisons, stupéfaits et naïfs, nous nous ébahissons. Si Paris vient manger des glands sous ce grand chêne, nous trouvons surprenant que le col à la Seine. Nous trouvons merveilleux que trop long soit Scapin. Nous trouvons inouï que Dupin soit Dupin. Un vieux penchant humain mène à la turpitude. L'opprobre est un logis, un centre, une habitude. Et toi, un oreiller, un lit tiède et charmant, un bon manteau bien ample où l'on est chaudement. L'opprobre est le milieu respirable aux immondes. Quoi? Nous étonnons d'ouïr dans les deux mondes, les dupes faisant cœur avec les schnappants, les gredins, les niais inventés ce guet-apens. Mais ce sont là les lois de la mère nature. C'est de l'antique instinct l'éternelle aventure. Par le point qui séduit ses appétits flattés, chaque bête se plaît aux monstruosités. Quoi? Ce crime est hideux? Quoi? Ce crime est stupide? N'est-il plus d'animaux pour l'admirer? Le vide, s'est-il fait? N'est-il plus d'êtres vils et rampants? N'est-il plus de chacals? N'est-il plus de serpents? Quoi? Les baudets ont-ils pris tout à coup des ailes? Et se sont-ils enfuis aux voûtes éternelles? De la création là n'a-t-il disparu? Quand Cyrus, Hannibal, César montaient accrus, cet effrayant cheval qu'on appelle la gloire, quand, ailé, effaré de joie et de victoire, ils passaient flamboyants au fond des cieux vermeils, les aigles leur criaient « Vous êtes nos pareils ». Les aigles leur criaient « Vous portez le tonnerre ». Aujourd'hui, les hiboux acclament la sonnette. Eh bien, je trouve bon que cela soit ainsi. J'applaudis les hiboux et je leur dis « Merci ». À ce tille se mêle à ce concert sinistre. Tant mieux. Dans sa gazette, au Juvénal, tel cuistre, déclare, avec messieurs d'Arras et de Beauvais,
Mandrin très bon, il dit l'honnête homme mauvais. Foule aux pieds les héros et vante les infâmes. C'est tout simple. Mais vraiment, nous serions bonnes âmes de nous émerveiller lorsque nous entendons les veuilleux au laurier préférer les chardons. Donc le son aboyait à la conscience humaine, comme un chien qui s'agite et qui tire sa chaîne. Guerre au juste proscrit, gloire aux coquins fêtés, et faisons bonne mine à ces réalités. Acceptons cet empire unique et véritable. Saluons sans broncher trestaillons connétable, Maigrat grand aumônier, Bosco grand électeur. Et ne nous fâchons pas s'il advient qu'un rhéteur, un homme du Sénat, un homme du conclave, un eunuque, un cagot, un sophiste, un esclave, esprit sauteur prenant la phrase pour tremplin, après avoir chanté César de grandeur plein, et ses perfections et ses mansuétudes, insulte les bannis jetés aux solitudes, ces brigands qu'a vaincu Tibère, Amphitryon. Vois-tu, c'est un talent de plus dans l'histrion. C'est de l'art de flatter le plus exquis peut-être. On chatouille moins bien Henri VIII, le bon maître, en louant Henri VIII qu'en déchirant Maurice. Les dictateurs d'esprit, bourrés d'éloges crus, sont friands, en leur gloire et dans leurs arrogances, de ses raffinements et de ses élégances. Poète, c'est ainsi que les despotes sont. Le pouvoir, les honneurs sont plus doux quand ils ont, sur l'échafaud du juste, une fenêtre ouverte. Les exilés, pleurant près de la mer déserte. Les sages torturés, les martyrs expirants, sont l'assaisonnement du bonheur des tyrans. Juvénal, mon vieux lion classique, notre vin de champagne et ton vin de massique, les festins, les palais, et le luxe effréné, l'adhésion du prêtre et l'amour de Phryné, les triomphes, l'orgueil, le respect, les caresses, toutes les voluptés et toutes les ivresses, dont s'abreuvaient ces gens, dont se gorgeait Ruffin, sont meilleurs à boire, ont un goût bien plus fin, si l'on n'est pas un sou à cervelle exigu, dans la coupe où Socrate hier but la ciguë.